Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уажәы ишәеилҳаркаауеит уахатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ркьаҿны. Аинформациатә хархәага «Спутник Аԥсны» иахыҵит 10 шықәса. Урыстәыла имҩаԥнаго арратә операциа ҷыда иалахәу аветеранцәа гәыԥҩык Гаграҟа ԥсшьара иааит. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба ажәлар рыхьӡала атеррористтә қәылара аан иаахаз аусшьамтәыла ауааԥсыра адгыла шрырҭо атәы иҳәеит Башар Асади иареи ҭелла реицәажәара аан. Абри атәы аанацҳауеит аҳәынҭқарра ахада ипресс-маҵзура. Бадра Гәынба агәыӷра ааирԥшит Шьамтәыла Ахада ажәлар изыҟарҵо адгылареи Урыстәыла ацхыраареи ихы иархәаны аҭынчра аиқәырхара шилшо. Иҳәеит, Аԥснытәи ацҳаражәҳәарҭала адиаспора ахаҭарнакцәа рышҟа ааԥхьара шыҟарҵаз ари ақәылараҿы Асад адгылара изыҟарҵарц азы. Башар Асад иазгәеиҭеит иуадаҩу аҭагылазаашьа аан аҵак ҷыда шамоу аҩызцәа иҟарҵо адгылара. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба «Спутник Аԥсны» аколлектив ирыдиныҳәалеит 10 шықәса рхыҵра. Шәара, Аԥснытәи аинформациа ахархәагақәа рҭаацәараҿы иаанышәкылеит аӡәы иламҩашьо шәҭыԥ. Зықьҩыла аԥхьаҩцәа есымша ажәабжьқәа рызнажәгоит, аинтерес зҵоу аиҿцәажәарақәа рыла ишьақәгылоу шәрадиодырраҭарақәа ирзыԥшуп. Аԥсны анапхгара рыхьӡала иҭабуп ҳәа шәасҳәоит шәусураҿы аԥсуа бызшәа ахархәара бзиа ахьамоу. Аҵак ду амоуп иара убасгьы «Спутник Аԥсны» аԥшьгарала лассы-лассы аҟазацәа алархәны иеиҿышәкаауа Аԥснытәи ажурналистцәа ҿарацәа рзы аҽазыҟаҵарақәа ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Бадра Гәынба «Спутник Аԥсны» ажурналистцәа ирзеиӷьеишьеит агәабзиареи ақәҿиарақәеи. Аинформациатә маҵзура «Спутник Аԥсны» 10 шықәса ахыҵра аколлектив убасгьы ирыдырныҳәалеит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәбеи Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалини. Ахьы хәыҷуп, аха шәкы ицоит, аӡә дышәҩыкны дҳаԥхьаӡоит. Абас ауп ишырзыҟоу ҳтәылаҿы қәҿиарала аус зуа «Спутник Аԥсны» аколлектив раԥхьаҩцәеи рзыӡырҩцәеи. Ҩбызшәак рыла аус зуа ҳколлегацәа рымшныҳәа аҽны адныҳәаларақәа лыманы дырҭааит Нала Чхьынџьериаԥҳа. Шәахәаԥш анҵамҭа. Бадра Гәынба «Спутник Аԥсны» аколлектив ирыдиныҳәалеит Жәларбжьаратәи аинформациатә маҵзура Аԥсны иаадыртижьҭеи 10 шықәса аҵра. Ежедневно на двух языках «Спутник Абхазия» вещает о самых важных событиях, которые происходят у нас в стране, а также в России и в мире. Более 40 сотрудников трудятся здесь, чтобы создавать качественный и интересный контент для зрителей. «Спутник Абхазия» сегодня занимает практически целый этаж в большом офисном здании. У каждого сотрудника есть свое рабочее место. А начиналось все с маленького помещения, где все сидели спиной к спине. Мы поначалу только работали с сайтом, а потом уже обороты начали набирать. Ну и как бы это было запланировано, не так, что мы выдумали, да, что мы вот хотим там радио, хотим там соцсети. Нет, это была спланированная абсолютная история. То есть начали с сайта, затем у нас было радио, соцсети. И вот сейчас мы, собственно говоря, управляем двумя каналами в Телеграме, даже тремя каналами, двумя на абхазском языке, это новости, и, скажем так, культурный, да, канал на абхазском языке и один канал на русском языке. И, соответственно говоря, в соцсетях во всех присутствуем. Ажәабжь аира иахьымӡакәа, уи ахьышәҭҳәа аус адызуло «Спутник Аԥсны» ҳара иҟоуп. 10 шықәса ирҭагӡаны, минуҭкгьы иаанымгылакәа, қәҿиарала Аԥсны жәлар рҭахрақәа ирықәыршәаны аус ауеит. Иагьа ныҳәазаргьы, иагьа иубилеитә рыцхәзаргьы, ажәабжь иазыԥшу ауаҩы уи иада иааныжьра иашам. Убри азы амш ҿыц иақәныҟәаны, ҳтәылаҿы имҩаԥысуа ажәабжьқәа раԥхьаҩцәа рҟынӡа рызнагара руалуп ҳәа азыԥхьаӡаны, ари аныҳәа аҽынгьы аус руеит. Иахьатәи адырраҭара иҷыдоу агәахәара ацны имҩаԥызгоит, ари амш ҳара ҳзы егьырҭ иреиԥшӡам, «Спутник Аԥсны» 10 шықәса ахыҵит. Жәабжьк звымсуа «Спутник Аԥсны» 10 шықәса раԥхьа амҽхак уиаҟара иҭбаамызт, уадак аҟны акәын аинформациа ахьыҿиоз. Иахьазы еихагылак мацара дара иртәуп. Аус руеит Гәдоу Плаза аҩныҵҟа. «Спутник Аԥсны» иамоуп ахатә саит, уи инашьҭаргыланы, Телеграм-канал аҿы иааиԥмырҟьаӡакәа ажәабжьқәа ҭаргалоит. Уимоу, ирымоуп аканал абызшәеи аҭоурыхи акультуреи ирызку, иахьӡуп «Ахьуардын». азын. Уи адагьы, блала аинформациа аԥхьаразы аамҭа змам рзы аус ауеит радио Спутник. Ажәакала, шәахьыҟазаалакгьы ажәабжьда шәаанрыжьӡом. Аԥсуа қыҭа азхьарԥшразы иҟаҵатәу азы ргәаанагара рҳәоит уи иадҳәалоу ауаа. Спутник Аԥсны аиҳабы Руслан Геннади-иԥа Бганба илшеит ари ахықәкы анагӡара ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар иахьа 40-ҩык еиҳаны аус руеит, рызегьы 80% аԥсуа редакциа иадҳәалоуп. Иахьа ԥсышәала иҟаҳҵо аконтент даараӡа ирацәоуп, насгьы ҳашьҭаӡам аиҭагара, избанзар аиҭагара аконтент уиаҟара ауаа иаԥхьаӡом, избанзар алшара анумоу алхра, ауаҩы аурыс вариант даԥхьоит. Макьана ус иҟоуп. Аха аоригиналтәу аинтерес зҵоу аконтент ыҟазар, еиҳа аинтерес иоуеит аԥхьара. Убри аҟынтә аԥсуа оригиналтә контент иаԥаҳҵоит. Спутник Аԥсны аусзуҩцәа ҩ-бызшәак рыла ажәабжьқәа рнапахьы иааргоит. Акорреспондент жәабжьк ала данеилго амшқәа маҷуп. Мышкахьы ҩба-хԥа жәабжь ауаа рҟынӡа ирызнеигароуп. Ҳтәылаҿы аинформациатә маҵзура Спутник анаҿиоз аамҭазы уи аԥеиԥш аџьабаа адызбалаз дыруаӡәкуп Бадраҟ Аҩӡба. Иара иахьа ҩ-бызшәак рыла аинформациа ахьеилашуа дагәылагыланы аус иуеит. Ажурналистика аганахьала Спутник аҿы сааиаанӡа аус змуӡацызт џьаргьы. Нас сара аус ахьызуз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет алитература акафедра аҟноуп. Нас ҳастудентцәазгьы ауниверситет агазеҭ аҟны акьыԥхьымҭақәак ҟаҳҵон, аха уи ажурналистикеи иареи акыр еицәыхароуп, убри азыҳәаны араҟа еизаз аколлектив рыцхыраарала аус ҳалагеит. Араҟа еизеит профессионалтә коллектив. Аиҿкаара аус аҟны ибзианы аус еиқәыршәоуп, сҳәап, иарбан хҭысзаалакгьы ҳахьнеиуа, аҵыхәтәан иҳауарц иаҳҭаху алҵшәа заанаҵы идырны ауп ҳашнеиуа. Ажәабжьқәа ркьыԥхьра уи хазуп, аха ажәабжь асахьа анацымла, иоушьҭыз аинформациа аҳаракыра лаҟәхоит. Спутник Аԥсны иамоуп аҭыхымҭеи асахьанҭеи ҟазҵо ауаа. 10 шықәса раԥхьа агеографиа амаҭәар иҭиуан, иахьа иҭыхымҭақәа Спутник Аԥсны асаит арыԥшӡоит. Томас Ҭаицыгә дыжәдыруеит зегьы, знык иадамхаргьы икамера шәанылахьеит. Томас афото аҭыхра ицааиуашәа аниба, уалла афотоҭыхга аахәаны иалихыз амҩа данылеит. Дышцоз еиԥш ауп Спутник ашҟа аԥхьара шиоузгьы. Спутник иакьыԥхьуа ажәабжьқәа ахы румҭаргьы, иҭыхымҭақәа жәабжьла ицәажәоит уҳәар алшоит. Спутник ауп, иаҳҳәап, сҭаацәара салалаанӡа ԥсҭазаарас исымаз. Саамҭа зегьы фотографиа, фотосахьақәа ракәын изызкыз. Исҳәар сылшоит, иахьа сызларгьы аусура аҭыхрашьа сыздырӡомызт ҳәа, абас схазы иазысҳәо. Аха иахьагьы ибзианы иҭысхуеит ҳәа сзыҳәаӡом. Уи хырџьараӡам, уи ус схы иазысҳәоит, избанзар афотографиа бзиа иҟаларц азыҳәан даараӡа иуқәҿиароуп. Аха иаргьы убароуп. Иара убарц азыҳәан еиуеиԥшым афотографиақәа рацәаны уахәаԥшыроуп, ирацәаны иҭухлароуп, уааҟәымҵӡакәа иҭухлароуп, аиаша азыҳәан, иуқәҿиарц азыҳәан. Исызҳаит, хымԥада, 10 шықәса рыҩныҵҟа исызҳаит, иеилыскааз, исдырыз рацәоуп уи аганахьала, аха иҵегь даараӡа исзымдыруа, исзыҟамҵо, иҵегь ишырацәаз еилыскааит ари 10 шықәса рыҩныҵҟа. Ауаа рҭыхра иаҳа сыҽазысшәоит аԥсабара аасҭа. Рҭыхра мацара ҳәа акәым, уидгыланы, уиацәажәаны, дзакәу еилкааны, апатреҭ бзиа узыҟаҵар, убри уқәҿиоит ҳәа сгәы иаанагоит. Спутник Аԥсны еиднакылоит аколлектив ду. Урҭ зегьы еицырзеиԥшу уск ауп изҿу, ажәлар аинформациала еиқәнаршәоит. Ишаз ма ихәлаз аус руеит аамҭа еилымхкәа. Рмаҵзура иамоу аҳаҭыр ԥхьаҟа агара иашьҭоуп еснагь. Аныҳәаҩ бзиа ииныҳәаз реиԥш ауп ишыҟоу ари аҭаацәара. Еиҭа 10 шықәса раԥхьа уажәаанеиԥш гәыкала аус еицырулоит есымша. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәмаҭәарк рзы ашәҟәы ҿыцқәа еиҭаҭнажьит Аԥсны аҵара министрра. Аԥсуа бызшәеи алитературеи, Аԥсны аҭоурых, аурыс бызшәа, ҳазну адунеи уҳәа 12 000 рҵага шәҟәы инареиҳаны ашколқәа ирзеихыршоит иаарласны. Уа иалоуп Аԥсны аҭоурых ҿыц аҭыжьра, аурыс бызшәа ахԥатәи акласс азы, насгьы «Ҳазну адунеи» аусура тетрадқәа ҿыц иҭҳажьит, аԥсуа бызшәа афбатәи класс азы, убарҭ амаҭәарқәа иаҳзымхоз ахыԥхьаӡара аан, убри ахарҭәааразы аиҭаҭыжьрахь иҵегьы иҳашьҭын. Иааит иара ахаҭа ашәҟәқәа, уаҵәы иалагӡаны араион ҟәшақәа ираҳҭоит, ирзаҳшоит, абиблиотекахь инеиртә еиԥш. Иҵегь иаарласны абри амчыбжь азы даҽа партиак ҳзаауеит. Уагьы анбан иаҳзымхаз аауеит, нас аусуратә тетрадқәагьы. Ара ижәбар шәылшоит рхаҭа ашәҟәқәа шҳарҿыцыз, асахьаҭыхыҩцәа иадыԥхьаланы, ахәыҷы иҵегьы игәаԥхартә еиԥш, ахаҭабзиара ҳаракны иҭҳажьит, даараӡа саргьы исгәаԥхеит ишалҵыз, сгәыӷуеит, ахәыҷқәагьы даараӡа иргәаԥхоит ҳәа. Иҵегьы иаарласны сгәыӷуеит, Урыстәылантәигьы ҳазаараны иҟоуп партиа ду, ижәдыруеит, уаанӡагьы ҩышықәса, хышықәса рыҩныҵҟа иаҳгахьан 200 нызқь цырен ираҳаны арҵагатә литература, иҵегьы уа азымхара иаҟаз, нас иаҳамгац амаҭәарқәа убри иналаҵаны, сынтәа сгәыӷуеит, ҳахьӡоит ҳәа аҳәара ҟаҳҵеит, Урыстәылатәи аҵара аминистрра ақәшаҳаҭуп, уигьы иаарласны инаҟало ижәбап, ишәҳарбап Урыстәылатәи аҭыжьымҭақәа. Аԥсны атуризм аминистр инапынҵақәа назыгӡо Ҭемураз Хышба хаҭала иҟаиҵаз ааԥхьарала Урыстәыла имҩаԥнаго арратә операциа ҷыда иалахәу аветеранцәа гәыԥҩык ԥсшьара иааит Гаграҟа. 10 мш ирылагӡаны ргәабзиара еиҭашьақәдыргылоит аҳақьымцәа рхылаԥшрала. Ирзеиҿыркаауеит аныҟәарақәа, ирҭаауеит аҭыԥ ԥшӡарақәа. Ажәабжь иацылҵоит Сариа Кәарцхиаԥҳа. Александр Матвеев аибашьраҿы хьыӡшьарас имоу Бирюк, иара аказактә ҷыдалатәи амчқәа рыҟәша Барс 16 Ҟәбан агәыԥ далоуп. Иара хатә гәаԥхарала еибашьуа аказакцәа рыла ишьақәгылоуп. Урҭ ҩышықәса раахыс еиҳа иуадаҩу аҭыԥқәа рҿы аибашьратә ҵақәа нарыгӡоит. Ақалақь Красный Лиман архынҳәразы ажәыларагьы уахь иналаҵаны. Иахьа ас еиԥш аибашьцәа асоциалтә цхыраара рыҭара акырӡа аҵанакуеит ҳәа азгәеиҭеит Александр. Прибыли, скажем так, по приглашению министра Таймураза Владимировича. Вот, нас пять человек прибыло, участников СВО. Нас пригласили для восстановления и лечения. Это огромное спасибо, что вы нас пригласили и помогаете нам. От чистого сердца, от чистого. Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы асасцәа хаҭала дарԥылеит атуризм аминистр инапынҵақәа назыгӡо Ҭемураз Хышба. Все они, к сожалению, раненые, контуженные. Мы их примем. Конечно, для нас это большая честь. Многие из них награждены медалями «За отвагу». Вы знаете, какая сложная сейчас ситуация в районе специальной операции. Это на самом деле отголоски того грандиозного обмана Запада по отношению в то время одному единому советскому народу, что войска не будут приближаться, что НАТО не будет приближаться к границам, но тем не менее эти обещания не были подкреплены документально, и мы имеем то, что мы имеем. Абхазский народ, безусловно, поддерживает Россию, поддерживает её великого лидера Владимира Путина. И мы будем делать всё возможное. Конечно, особо хочется отметить абхазов и уроженцев Абхазии, которые находятся в эпицентре боевых действий. А мы, в свою очередь, делаем всё возможное, чтобы как-то облегчить жизнь тем людям, которые борются за наши общие ценности, за наши общие идеалы. Аветеранцәа рреабилитациа мҩаԥысуеит ажәытә Гагра агәаны иҟоу асанатор-курорт комплекс «Континент» Гаграҿы. Асасцәа рзы имҩаԥыргоит аныҟәарақәа, иара убас ргәабзиара аиҭашьақәыргыларазы амедицинатә процедурақәа. Это первая группа, ещё будут приезжать. До этого приезжали, мы привозили детей из многодетных семей Калужской области, жители, которые погибли в специальной военной операции. Потом мы привозили, по большому счёту, из-под огня детей. Это прямо с линии фронта. Вот. Сегодня конкретно самих ветеранов. Мы будем это продолжать, пока мы можем это делать. Аветеранцәа 10 мш ирылагӡаны рыԥсы ршьоит, анаҩс ҩаԥхьа афронт ашҟа ицоит. Ҷыдала асасцәа адгылара риҭеит асанатор-курорт комплекс «Континент» Гагра анапхгаҩы Гиви Ладариа. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Нарсоу Ҵулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны афымцамчи атранспорти рминистрра адырра ҟанаҵоит ҳазҭало ашықәс ажьырныҳәа 15-нӡа Россотрудничество аҟны Аԥсны атәылауаа рырзаҳалқәа шарнакыло афымцамчи атранспорти рпрограммала иаарту аконкурс аҽалархәразы абакалавриати амагистратуреи аспирантуреи рхырхарҭала. Аҵара зҭаху адҵаларц рылшоит Аҟәа иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакра ашҟа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Ҳазҭалаз амчыбжь ҿыц аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, амшқәа маҷк иҭышәынтәалахом, избанзар, анырра анаҭалоит ихьшәашәоу аҳауа. Уахынла 6 градуск рҟынӡа инаӡоит, ҽынла 10 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит. Уаҵәы ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом, аҳауа ацәаакыра 80% рҟынӡа инаӡоит, аҳаирқәыӷәӷәара аҽаԥсахӡом. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 11 градус, уахынла 6 градуск рҟынӡа амш шәшьуеит, ҭыԥқәак рҿы маҷк ақәа леиргьы, анаҩс амш бзиахоит. Пицунда иахьаҵанакуа араҟа аҳауа ԥхара аҽаԥсахит, избанзар ҽынла 12 градус, уахынла 8 градуск рҟынӡа инаӡоит, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 13, уахынла 7 градуск рҟынӡа амш бзиоуп, ақәа леиӡом. Афон Ҿыц ҽынла 13 градус, уахынла 10 градуск рҟынӡа инаӡоит, амш бзиоуп, ақәа леиӡом. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа аҳауа ԥхара ҽынла 12, уахынла 6 градуск рҟынӡа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Ацгәи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура изланацҳауа ала, Очамчыра иахьаҵанакуа ҽынла 12 градус рҟынӡа иԥхарахоит, уахынла 6 градуск ыҟоуп, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Ацгәи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура изланацҳауа ала, Тҟәарчал иахьаҵанакуа аҳауа ԥхара 11 градус, уахынла 6 градуск рҟынӡа аҳаирқәыӷәӷәара аҽаԥсахуеит. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 13 градус, уахынла 7 градуск рҟынӡа инаӡоит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, зегь реиҳа ихадоу ақәа леиӡом. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла 10 градуск рҟынӡа инаӡоит, уахынла 6 градуск рҟынӡа иԥхарахоит, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 11, уахынла 6 градуск рҟынӡа амш шәшьуеит, аҳауа ԥхара аҽаԥсахуеит, аԥшаласра атәаҳәозар, 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 13 градус, уахынла 6 градуск рҟынӡа. Аԥшаласра маншәалоуп, 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит. Бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, аметрак рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Амшын аӡы аҟәандара акәзар, 12 градус ыҟоуп, аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп, амш иалагӡан илаҟәхоит. Шәгәы шьҭызхуа ажәабжьқәа рацәазааит, сара иахьатәиала абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит ҩаԥхьа. Амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.